Nijang Karbi anglong lakha police socheng constituency के parlo amlong polling station along BJP तुम वोट करेगा मैं दो बहुमत BJP के क्रोयारा तुम ही जाना मत का तेंखेंग दुन लाखाइंग कोई सिंहासन constituency के parlo दिसोबाई पाथु अकलाम along APHL सियासों तुम मास रैली अमे के पादोपन Dolamara Cultural Complex Hall along KSA mate Karbi Students Association Dolamara Head Branch atumpen arpu kachelar ame kang nipon. Patumi Vosik ache kloni phai trok ar nilang phera chingrom ame atum pherang ke ame ke pha. Nele birta thanbang sonro singrongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireklo kardom tangna pini arsik jitlapan sodda ka birta nonang ton pen arjikta Nijang Karbi anglong lakha police socheng constituency के parlo amlong polling station along BJP तुम वोट करेगा मैं दो बहुमत BJP के क्रोयारा तुम ही जाना मत का तेंखेंग दुन Lakha police socheng constituency BJP candidate Het Singrong Pharaparman BJP vote करेगा मैं दो बहुमत सोचेंग आहावर के parlo amlong polling station के कचिंग थोड़ा वे पिनपु BJP क्लेम्बांग फोतुम अकोई PC airset prungset pen मैं दो बहुमत का तेंखेंग दुन Lason si MLA Rup Singh Teron ta amlong ahavar along kaching thura sai asap ta claim kle lapen BJP atom kacha chagalam chak che papling play da job hadagara tum ning ki pung che paklang dun Ningkan keblo itum la pahai tang si election ke Rup Singh Teron si hai lo batai ko lo ne tum ka pahai हम लोग तुम्हारा हम किसी चेक कौन में फर्स्ट वेन सी सोचिंग कैन तुम पहाड़ चलो सारा first bion na tum pahai lo dan te kopi polo na antala puding ha ke aku ni tum ke first bion padam nai pada padam un lang ni tum ke first rank pahai lo first bion nang pahai nang ye pada tumar long sido jakong ke ni tum long sido pini ke तुम्हारा long sido la sinan ni tum first bion nang padam nang ji polo nang tadi tumar deng sido lo lang lo nang li tum ta ko an ma nang lang ta nang non lang ta la do lo ratum ta men ma rong ajo ke da kam long lo dei na oi chok lo ni tum ke first bion sinang padam ji ni tum ke si pahai nang lang ni ta bang te la ke ho si pu si so pa kam da thi pada mona lo tum ho la lo a ho lo sira me kan ti phone nang da tu me tin jalan da aro rang pom na koi ma ti li ho pe claim tu se ke da ro ta ba ni ta rang long da ta lapen isia lam mang ke jong si un e botle nang chichak chidat sa chok ni tum han nang chichak dap nang ni tum han ke nang tum rang lo rong so tum han nang rong chi du kali tan ni tum han e no bine sa kep kep koi koi nang dak te kangon chok lo lan ta melo ni tum ke lu ha ke feel nang ke chak ta la hello ni tum pa hai ver lo gente first di bion tum pa dam de lang man ta la ta ke rampo la dak ta non ke ho ke rampo हम लोग development wan bila thang wan bila Rup Singh Teron that development thang wan bila hem su ke lo bila thang ting ta jok ka president development na ho thang ta be हम लोग da ra khi ke la da ke duk ke rong a so kan si duk nang le thon ne tu chok ko lo la da ni chong ba lagi nang chong thui chong thui moni ini yo hong ko ba thi Barat na tujuh itu dia tu ni non mesti. Non you. mo bi ba silurun chore alewe mitha na tum ra su tum da chi thek long lo bo ana ki duk ki sung ke chi ni lo bo Si lang ron khai tong lai tu makai si dor kuma. Isu mo. Si lang ni lagi si thek ni. Isa tu makai si suma tu makai ta mi kuma. Nama nama ni bang solo. Alam ba lai siden lu de. Ane solo ali. kali ni tum pa da sa long le da thak thak ke parem dan mi munak lo ni tum ke Rup Singh Teron ta batai ko an lo ne ni tum ka pa hai. Rup Singh Teron ke nang an ta am long phan tha development ba ne khet la bang si tu puja tung lo. Nijang Karbi anglong hamren pen bronson terang report Biswanath Karbi live tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha
Lakhaing Koi Singhasan constituency ke parlo disobay pathu aklamalong APHL siasong atum mas rally ame ke padopon. Patumi Vosik cheklo ni phai trok arni disobay pathu aklamalong mas rally mate cherok tok ame ke padopon lapen non kewangji Vosik cheklo ni phai ner cap arni Karbi anglong autonomous council along bang phukang wai mate MEC kilik apornang te bok het penajok anso si APHL siasong jakong horang ka chepang tang lapen APHL siasong pen kapre ka song aphan vote ke jok che phalang non de chia phansi APHL siasong atum disobay pathu aklamalong mas rally ame bi ponlo Labang some long BJP ASDC Congress asong along ke klembang phubang phiatum ami thang asong aphan aning ka che thekawe dara jok disobay pathu aklam along APHL si mas rally ame ki bi ponalo kadoka we bang pharohini so se abang phubang phiatum APHL si asong along che pa okdun Lapen halapu hawara rana tumpen kaning je ponke nili tum BJP asong along ke attack se kache paklang chot bonta nili tum joy fen ke APHL si along che rap che todun Lapen Singhasan constituency along ke APHL si asong si pahai vekji Lapen BJP asong le Karbi anglong nang hai thulo pulo tangte Karbi anglong ke kiver lapen ili tribal asomati inglong aso tum ke kisung ben kiver anpar ke avelo Lasi ke wangji Vosik cheklo ni pioneer cap arni Karbi anglong autonomous council along bang phukang wai mate MEC kilik arni minute isyang bong mathapa mera APHL sia song aphan le vote joktu Lapenjong si Karbi anglong autonomous council along APHL sia song atum inkoira tro constituency along pen longpho constituency jong si haidet pulotangte Karbi anglong autonomous council along BJP a party le hai setame council ke chari sungpikji athe nilitum APHL sia song atum ke council along dodun joyje Lapen nili tum jong se council along ke chari long lote government job mate sarkar avoreng ake joy pen si ponji Lapen ke che so tuma phan cheklo e jonang bong pen voter list ing than labji Lapen nili tum ke kapre ka party along ke do Karbi atuma phan sitame nili tum APHL se song ke plak ponave khai siang bong chelang ponji pusi bang so me along ningje pon Lapen nili tum APHL se song ke arona teng pen si chedanji Labang some long aluhi aman peng pen kachetong dun lake lakhaing Koi Singhasan constituency APHL si candidate JI Kathar lapen central committee atum chetong dun lapen kukia khe atum sitame bang some along chetong dun kadoka we bang tharo pliso se armu chetong dun pen mesen pen bang so mas really ame pachun ponlong pamilo constituency disobay pathu klamalong nalitum APHL si asong pen minor pado ponalong kapre ka song pen ponti nang join lo bang Harohini ergo bang Harohini sa sicho BJP ben sicho semetyo Congress ben do ASDC ben do ka BJP online lo ta do Congress itum lo na join nang dun la kon si la BJP tum pen mai ka pado ponalong jay kathar atum ke to chabe tre avelo hayon elo la so puthak man ni pinsi pui doors ke lage jo ka chini lo BJP tum da chini nahi laga battery thap the ave te nitunga battery thap le bente la se battery ke thap le te tum ka la kam claim un bom la ka battery le ki la hello nitunga po laga battery ka to do ko ati bi cha po thon bom kon si telong so Singhasan constituency la pen langfer constituency pangrung petpen si mai ka pado ponalong asama CM kan je kon je la kiti asu mande kapre ka khei tum hansa me MSC election along boke bang silang bang ke asit pi kon ko kusigitu la soput hak manal tum kusi la ke sik schedule teng men ke chief minister ke ki puja ja kon ve itum pima pipe mata itum autonomous auto bolge emethan council tum se la ke puji la pen emethan council tum pulote paragraph 20 ate ke sipo paragraph 20 pulote la ke che do man ke si ta pio ke la ke nominate ta pio ni ke che do man no la bang haragat constituency long bang Bengali amone se BJP pen ticket ke long la soput hak wan si na le to la ke aprang la non ke do bo BJP tum alam li tum hello ala tum apusar tum congress ke di ala congress si don tharo pira poke ada kon jinang bihu bloke bongali tom ban refugee tom ban nang bihu panon ye bagya ari chu man thu de lo non ke la pen BJP tum si ala ke pike 6 schedule la teng de ala tum piu ne ala li tum 6 schedule ka pi bom lo ke la si Karbi tum la
BJP และเป็นคอนเกรสคือซิกซิดูลก็ปิดผู้กระทำมันแกอาศัยกับไปหายให้ได้ในอิเล็กชันโหวตสิให้ได้ในเป็นในตัวมันเด็ดสิโยโย่บอมโลและเป็นฮิมันตักสอลมาอันนี้สิพูดเลยกับปังบ้านี่ตัวมาบังเกิดดอร์สนอสพูดเลยและเป็นฮะละคอนเกรสตัวมันแกริจาทันเป็ดพูดเลยsetan itu kan amitang banyak cipu pede amitang banyak Narendra Modi ke simbol ke lihat kente kalau tu simbol ke la odong phul inglok ring jadi ke lagi Karbi Anglong Bolom Kamachi Pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi live. Tang de pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Dolamara Cultural Complex Hall along KSA Mate Karbi Students Association Dolamara Head Branch atumpen Arpu Kachilar ame kang nipon. Kidam tangar ni Dolamara KSA Head Branch atum Arpu pencheo et penajok Duarbagori constituency along MAC Kiliga hut ke Congress aphansi pahai dun popu Angelson Teron pen kaning jepon ke ahok kalipusi Dolamara Cultural Complex Hall along KSA atumpen mai kang nipon. Bangso Mekan Nipona Hut KSA Dolamara Head Branch May Pu Menderson Rongphar Pensi Mai Chepahem Puponlo Lapen Dolamara KSA Head Branch Kongchun Bang Jirsong Ingti Pensi Mai Ke Phalam Thejai Ponsi Alohi Atum Kachitong Dun Atuma Phan Thanpon Bangso Hut Kachitong Dun Social Worker Peterson Rongphar KSA Kaziranga District Committee Mai Pu Santush Rongpi Lapen Dorsing Singnar Sargari Gaunbura Atum Pen Banglok Penang An Ke Thegi Ding Atum Chitong Dun Si May RD Chipipon Bangso Hut Santush Rongpi pen kaning jepon ke KSA pulote majok political party along the involved dun longle athe khelong rilong para kisung along kar jabdun nangje tumlo KSA tumke nahok political party along ta dun longle sitame non da Kaziranga District Committee Kongchun Bang Angelson Teron ke Congress aya dum along chirap chito dun lapen rada thengno along ta Congress amunit puche paklang da khangja Lasin nili tum KSA Kaziranga District Committee akongchun bang Arpu pen pasunang koklo puta Santosh Rongpi pen ningjepon Lapen ke Congress I candidate Rajan Ingti sitami la pusona kam nangge claim tap nangge claim phruwa bang ke nili tum chedon thek thek pusi ningjepon Ke dewa puthak name tete ni tengsi ni ke ba Pini lab dak mai binang ko bang kala hen lo je pinan social media long klang lo je delomora abran sun et ko sida mela bang ka hokali Pini a president sojong da do hala sot kalang like AJS lo laben vice president da do laben pu ke ba da do unit long secretary president da do lablang laben ke branch long president da do vice president da do AJS da do laben ke angton si office beral an ke do lablang sialang li bang pulo sunla bang pharusi sosepo alang li ganing jeda bang chokche office bearer ke alang tum branch long tan 17 jon ba 17 jon ba official alang tum sunja la bang chokche tang kumar bang lo nali tum han sun pu pe sun la punang pu bang ke tang te la bang ke ne tum si ke pa sunam lo Angelson Teron alang phan ke ni tum si ke si dak dolomar branch long secretary pek lo ni hin ban si pek lo alang li phan aku pilo ni hin ban ma alang li phan aku par pasun lo itum branch district la pen center chingba apensi nilin bisa ko pasun nam tu ko pie percent la lang li Angel Teron phanali tumar pu pen pasun tuglon ar pasun tu bangke ha central pens da mela so kam claim kle district pen da mela so kam claim kle dak branch along ta president pen chenglok anton situm ke claim kle akamalang bangke secretary nugat si claim kese pen liblet bonai si non du ke arong dam si rajaning ti Congress candidate phan pahai nang jibu pen kese alama pon pen si arong ki dam jibu pen alang li phani li tum than lo ni phone ni tro hoptan da than lo tame alang li kroi kre ama sialang li phan bang ke pasunang tu Lason si Dolamara Head Branch akimi Kongchun bang Jirsong Ingti pen kaning jepon thuke non nili phan Arpu ki minang ki pipono po Dolamara Head Branch atuma phan chorolo lape nili sitame un an pen khai longri long para ki sungalong al arjabdun popusi ning jepon Ini la Arpu si ke chipek lo ke di kalang tangte la kidam tang arni sitame Angelson phanang tung hui pen si pasun tuklo tangte non alang lilar ke kumat phasina tum ahin pen Arpu ke pek panthulo Nili tumabang non si kiri kamamai along jitu ni tum
Angel son of Han pasun det pen nilitum kangwai pon ke alangli jersong ti phansi nilitum ingwai pon lo alangli amithang kam chiklem pami pasela alangli nilitum ningthe pami pen selang pantek pon lo tangte Anderson ani tum long pen chekak daga phi alangli jasimet pini asong amhang pathegi pulason aning ke mathaduma Ado ahok alangli belek asong mehang pathegi phando sitami non ama alangli tum sitami la election ama si alangli bang congress long si penangan RDP don pot si non penangan ma election data official alangli form ta hai ba kapre asong long inglong pholong kunon ba kapre asong long chelang no ta hai ba sitami non ama kenili tum thang sitami news long lelang sitami alangli pabarlo je belek asong amhang pathek ji pabang la pini arpu kimi ki deng pondo kedi apang sinan men pang chethang tha Kardom Karbi solang do rat doan nilimen jersong ti nili dak dalam branch long pini nili phan unit penchenglok central committee penchenglok apen district committee penchenglok apen dak nitum claim ra pera korte engjir la pen chira ra pet atum an penili phan nangkang waipon lakin nili alang tum phan churu pi perfect lo tanti la non kiwang gilang ani nang lila song phan ko an ki krem chepa duk ponji non kiwang jilangar ni ta nili khai phan ajene nili ahokpet panar jak thip sidoji Karbi Anglong Kaziranga pen Robertson Rongpi report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha Patumi Vosik Chikloni Pai Trok ar nilang phera chingrom amay atum pherang ke ame kepha. Langpher constituency ke par lobolong kom ajia long langpher ra chingrom amay mate LRC atum pen pherang ke ame kangni. Bangso pherang ke ame kangni nang ko alam laki non ke bang chi Karbi Anglong Autonomous Council MSC election along langpher along pen mesen bang phwa phansi langpher ara atum pen ingwai nang po. Lasi langpherana development shot ke chokpo Karbi Anglong development pilo bonta development adim hempreg lenang pinoy mate nitum hempreg abang sikenang po lasi dag langpherana ta inud mission abang phwa phansi pahay nang ji pusi ningje pon aprang si dak berangka pitung atau mapan nilitum majin langpher Karbi raching rumah songpen atau kardom pilo kardom Bini nang tuma channel pen, mata nang tuma hoi pen ini tuma rat phan, labang so press meet ki binang kong kalam thege la hello. Bini non ini tum Karbi athe tum bir rang rang apor lo. 1952 ningkan pen ini tuma district long that pen. Non an sitame ini tum kachelar person ini tum sinata kathek long son awedelo. Idu tangana son sitame pon bom lo, dam bom lo, la penanga we bom lo. Ini tum keceng sia hut ke letum 17 department bang central government tum nang pilo ke selai je phan sitame la pen ong e pusa phike 30 an tai letum long lo non la 30 department sitame non dam lab lo la dam lab phike non ke letum long thang nat tai letum a hemalong ke mate letum along ria long thang nat ja kong tai letum che thek long le da lo lancho da galila non ki jut si abang gela hello je letum long lay philang aja kongan ke letum chiribling dolang non lai sinat andak aku ke ciponye phansi aka cisik do tang lo lapen along really long sita non ke do sarkar atum lo poson si prosar pon bom lo dam bom lo la sila bang so bang ke letum non jong si dudun clip non jong si letum rat inside on de ponte mogi bang zilangar ni ke letum jut lut khang jang po avidet khang jang po la pere tuma somar adoi ki do thai ja avidet po Tambaling sita mele tuma ke jok wana bedeji la puan aprojar sinone tum nangli rong lo la sili tum manutin sita me rada tum non apor helo kang sai nang ya por lo la pen mo pi yong sing sai lang putel la der po apo sin non apor ke me hut ile tum la matha dun pa misi non apor bang itum rat du ana tum sita cetura ke mesen kumat si tum let long ria long pat apan ke celang ke cerai pe meeting jima ile tum jakong ke cerai pe meeting jima labang sobang pupan sili tum non apor bang ke rada tum ing sai si ile tum vote sita me jok pen ile tum pe hai do nang po la sini tum ka do ka dak alang per raching rumah song ban ke rada tum apa sini tum ke tuning rilo la pen hodai den lo nang le tum le ing sai non athema mo kisungar ni ke le tum dak Karbi atum si sungji aka preka tum ke le tum phani ing nek dunji la pen le tum phan ke
akirap pogeli tum thang nata wenaji athemai tum ki dutanga son anda ki migi wandi pogi thang nata wenelo ki dutanga son anda ki pon tang si do edlo etum sakuri le chuhang nai mi ta dispur lapen ajana son le tum contract le hang ita nong dispur si dam nang kok lo lapen lo son si le tum ke asok puru dak chibi kok lo sedami asabi ke hat dispur dilhi le son si noni tum che theklong lo posi rada tum non por anu tinda mek prang la ele tum non por bang ele tum rada tum inside pe melona ele tum lang dun pa melona kali pulot ele tum future ele tum Karbi ang long ke morni sige bang khei wang si nang chudet thang yang po pe ele tum thang nak tak ke chirai na ja kong weda non cher suna na por hut nang tum ka duga weda matha pang chimra ele tum lang dun pe menang po se non phong atil ka bang ke ele tum jok pe Messi ingwai pe Messi le tum pe hai don nang po se ne tum lang pher rat chingro ma song pang ke ka doga we rat phang si chuning rilo Karbi Anglong Bolong Komaji pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi live. Tang de pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.